Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput. T-41 Aasianninngaanneersoq aamma IT-79 Nuumminngaanneersoq unammisut malinnaaffigivagut, angutit inersimasulillu piluanaarsaannermi futsalimi pissartanngorniunneranni NP-mi. Muminnermi IT-79 pingasoqaaqqalluni siuaqqavoq. Qulutannguaq Titussen, Malik Pedersen kiisalu Nimo Thomsen, IT-79-imi isertitsisuupput. T-41 muminnissaq sioqqullugu IT-79-ip målia arlaleriarluni qanittuartaraluarpai, sulili arsaq apuunnagu. Takussavarput mumereernermi qanoq ingerlajumaarnersut, kisianni unammersuarnerit sioqqullugit naliliisitsinermi maanna aamma KNR-p nittartagaatigut atuarneqarsinnaasumi oqaatigineqarpoq uanga puljeminngaanniit semifinalimut annguttussatut ilimagisaalluinnartassaasut IT-79. Pujortartartunut matueqqaani pujortaqqusaanngilaq. Mumereernermi IT-79 arsamik aallartitseqqaartuussaaq. Kisianni tassa IT-79 arlaleriarluni isertitsinissami periarfissani annertuumik pissarsaraluartoq. T-41 målimiittua Simon Thorleifsen ajunngivissumik assiisaqattaarpoq muminnissaq sioqqullugu. Aputsiaq Andersen T-41-miuni iligiinnut muminnissaq sioqqullugu pingaarutilittut malunnarsereerluni arsarpoq. IT-79-ip arsartui pikkorissut paallatsissaqarluartut muminnissaq sioqqullugu paarlakaajaattorujussuullutik arsarput. Kisiannili aallartinnermi sakkortussuseq sapagiimineqartutut immat muminnissaq sioqqullugu team timeout atorlugu Malik Mikaelsen sungiusaasuutigaluni arsarluni anføreriusoq arsartuminut eqqaasitsivoq taanna arsarluarnertik, arsarnermi aallartilluarnertik maqaasillugu uteqqinniaqullugu, tassalu unammineq ingerlaqqippoq. Målitsaanniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq Malik Mikaelsen. Takanna piareerpoq Marco Leibartimut. Aputsiaq Andersen ajunngivissumik isertitseraluarpoq Malik Mikaelsenip asserluangaanik. Arsaq unitsinnerliorneqarmat sinaaniit arsamik aallartitsissapput. Inutsiaq Larsen arsamik aallartitsereerpoq. Teqeqquaniit T-41 arsamik aallartitsisussaassaaq. Angummateqqissinnaanissamut, upperinniinnarnissamut isertitsinissaq T-41-mut pingaarutilerujussuuvoq. Unammineq ingerlammersorpallaartinnagu tamanna angusinnaagunikku. Arsaq arpariarfissaanik asserlugu orlutinneqarmat T-41 frisparkertinneqarpoq. Nikku Mathiassen. Målimiittuusoq Simon Thorleifsen. Målimut inisseqqaarpoq. Kisianni tassa isertitsinngilluinnaqqissaarpoq Qulutannguaq Titussen. Dommerip kisitsinera aallarteriikatappoq. Ilaanni pissanganartorujussuarmik saassusseriataartartoq arsaq illuanut, illuanut ila nooriataartarami. Assut. Sukkasarnermut. Sekuntimininnguit iluanni. Suu. Illuatungaani pisoqareersoq allamik pisoqalipallakkaangami. Tassa unamminerit aallarniutaasut tallimanngorneq ilanngullugit ingerlassapput. Ullormut unamminerit sisamat ullumikkuminngaanniit tallimanngorneq ilanngullugit pisartussaapput. Taava aamma taamatuttaaq piumaarput arfininngorpat sapaatiuppallu. Aamma Thomsen periarfissarsiorpoq. Arsaq aninngilaartoq angumereqqarlugu. Malik Pedersen. Julius Motzfeldtimut. Minutsit pingasut siulliit ingerlareersimapput. Julius Motzfeldt isertitseriarlugu Andersen periarfissarsiorpoq isertitsuugumi. Niui akulloqqullugit arsarmik kigaallakkaluarpoq. Uani arpallisinnaanera takussavarput. Suu, Simon Thorleifsen arsarluaraluarpoq kisianni assersuisuminit ikiorluarneqarnerusariaqarami. IT-79 arsartui taama isertitsirusutsigisillugit. Aamma unikaallilersaarpasinngitsoq soorlu IT-79-ermiut. Malik Pedersen. Sukkavoq. Aammalumi. René Lynge Thomsen. Isertitsivoq. Iserluanngitsoq arsaq nangittariaqaramiuk angumereqqarlugu isertippaa. Minutsit pingasut sinnilaaginnarlugit ingerlareersut isertitat pingasut. Suu. Isertitat marluk. Saatitippallapput. Saap. Tassa T-41-kkut uani sassasut aamma tassami saassussiniartariaqaraminni. Atorluarneqaqattaarput taakkua. Aamma takoreerpagut ila unamminerup immikkoortuata siullermi taamatut tulleriiginnarnik isertitsisut IT-79-ikkut. Naggataanilu. Unikaallallutik. Suu. Tullu malittuinnarnik isertitsereerlutik. Aap. Uani kingusinaалlannermi naalliineq frisparkiusutut nalilerneqarpoq. Målit toqqarluaraluarpaa ja arsap sangujartortinnerani assigiisut. Suu. Ungaqqulluaraluarpaa ja Putsiaq Andersenip. Sukkasoorsuarmik tassa saassussisarput. Aammalumi. Maannakkut Hans Christian Danda Poller isertitsivoq. IT-79 arfinileraartillugu. Taamatut ingerlaannassappata uani unamminermi målerpassuit isaaginnariaapput. Taamaappoq aamma unamminermi immikkoortuata siuliani aamma ilaa isaatitsinngajaqattaarneri, IT-79 målmandiat Simon Thorleifsenip. T-41 målmandiat. T-41 målmandiat, aap. Uninngasuusitikkamigit annaassisaqattaarnermigut. Ukua periarfissat illuanni illuanoortut atorneqaqattaarami massakkut. Kisianni tassa unamminerit suli ingerlaqqittussaammata ulluni tulliuttuni tallimanngorneq ilanngullugu. Uani unamminermi T-41 ajorsaraluaruniluunniit suli ullut tulliuttut semifinalimut angunniarnissaminut periarfissaqarsinnaavoq. Suu. Qularnanngitsumik aamma uani puljemi T-41 puljeqatigisaa immaqa sakkortunerpaaq ilaa naapippaa massakkut. Aap. Taanna sukataarusussuseq muminnissaq sioqqullugu Malik Mikaelsenip ujartungaa maanna mumereernermi minutsit tallimat siulliit ingerlareerneranni IT-79 atisimarpasippaa. Aallarsarluarsimasinnaaluarpoq uani Lars Ole Olsen immaqa. Siuaqqallualeriaramik maannakkut IT-79-ermiut målimiittuminnik taarsiipput. Maannakkut Karl Abelsen målimiittorisinneqarpoq IT-79-imi. Uani periarfissarsilluaraluarpoq Ivik Brandt målit uniulaarlugit. Aamma IT-79 arsartuini arsamik tigumminngitsut nikerarnerat arsamik tigummisuusumut iluaqutaasaqattaarami tunisassanngoqattaarlutik nikerartaramik. Eqqaamanerlunngikkukku Karl Abelsen aamma Young Gunsikkunni målmandiutsiarnikuugunarpoq. Arsaq sinaaniit IT-79-ip arsaq aatsaannaqanimmat aallartittussaassavaa. Arsaq siumut ingerlanniarneqartoq sakattaasoqarmat T-41 frisparkertussanngortinneqarpoq. Minutsit arfinillit sinnilaarlugit ingerlareeginnartut frisparkertitsinerit pingajuat. IT-79-imiit piliarineqarpoq. Arsaq sinaatigut anivoq. Aappaaniaqquminik. Suu. Siulleq assamminik Simon Thorleifsen nipassarpaa. Kakkaak. Ulapissuartitaavoq Simon Thorleifsen. Assiinerpassuit. Aamma kiinarutseqqammimmat. Ja. Dommerip uani. Aajuna assiinera siulleq taava aappaaniaqquminik. Aap. Ajunnginnersoq dommerip apereqqaalaarpaa aatsaaginnaq. Kisianni ajorsimannginnami. Unammineq ingerlaqqissinnaasoq Simon Thorleifsen ilisimatitsivoq aajuna arsamik tigusivoq. IT-79 målerpassuarnik siuarsimasinnaagaluarnerani pinngitsoortitsisoq. Aap. Simon Thorleifsen. Paasinarluni aamma soorlu målmandiunersoq. Joo. Ninngusimaqigami. Aggu Jens Jeremiassen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Karl Abelsen siumut tunniussereerpoq. Aamma tassa IT-79 siuaqqalluarmat iligiinnut pingaaruteqassagunarsivoq. Iligiinnut peqataasussatut toqqarneqarsimasut aamma unammersuarnermi peqataasut misigitinniarlugit aamma qularnanngitsumik unamminerup naammassiartornerani. Arsartut maannamut isersimavallaanngitsut isersimatinneqallattaalissajunnarsippput. Ajunngivissumik Johannes Stock isertitseriaraluarpoq. Taannali aamma Karl Abelsenip piareersimaffigilluarpaa. Marco Lynge. Ilataannguaq Mørch. Marco Leibert. Isertitseriaraluarpoq. Kikkak. Akersuutilaavissorput. Suu, Aggu Jens Jeremiassen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Minutsit qulingiluassaat maannakkut ingerlavoq mumereernermi. Taamatut ingerlaannassagut tassa IT-79 pointit pingasut pissarsiarisussanngorpai. IT-79 aqagu I-69-imut unammisussaavoq. Marco Lyngep una unitsinnerliorlugu. Dommerip kisitsinera aallartereerpoq. Arsaq qulakkeereermassuk paarlaassinnarnermut taamatut arsap uninngatinnera ilaatigut dommerip kisitsillutik aallartitsereernerani kinguneqarsinnaasarpoq, aana periarfissarujussuaq. Taannali Karl Abelsenip assersuataartupilorujussuuaa. Aana. Isigaatigut attorsimagaa dommerip oqaluutinnguatsiarpaa. Taamaattumik IT-79 frisparkertussanngortinneqarpoq. Mianersoqqussummik Niklas Sommer pitsaavigineqarpoq. Allattuineq pereerpat allanneqarsimasorlu qulakkeerneqarpat dommerip siggassaaq. Niklas Sommer. Taava tassa eqqaaqqissinnaavarput nalunaaqutaq arfinermut B-67 Nuummiit siorna pissartaasut SAK Sisimiuniit unammillugu tullinnguupput, unammissallugu tullinnguupput. Avannaani anguniunnermi SAK nummer to-nngornikuuvoq. Naligiiffiukannernikuuvoq taanna avannaani ila anguniunneq ukua. Suu. SAK taavalu. Tassa. Aap. Suu. Avannaani anguniunnermi T-41 nummer tre-unikuuvoq maannalu team timeout piumasarineqarpoq. Taanna T-41 tungaaninnguatsiarpoq. Eqqaamallugu. Måli ikatsippallaassanngilagut, uangalli måli kalaartut ila. Isiliivikkut isaaginnassapput. Måli ima apeqqutaaleriataarsinnaapput unammineq ingerlanerani. Taamaattumik illersortariaqarparput massakkut. Suu, ai, qummut suli, qummuinnaavi ingerlalluta. Appariartorpugut massakkut. Qummut, qaqilaartigut. Ai, qiimmalluta, nakkarata, ila. Piareertoq aamma allanngorsinnaanngilagut qiimmassaatigilaartigit. Imaanngitsoq. Ai, qanorluunniit pisoqarsinnaavoq, upperilaartigu arsarnerput suli atinngilarput, atilaartigu massakkut. Juliapu, Lars Ole, Nikko, ha? Qummut, ila. Sut. Tassa unamminerit ingerlaqqittussaammata taanna oqaloqatiginnerat 10-40-miut paasinarluinnarpoq. Unamminerit ingerlaqqittussaammata 10-40 uani unamminermi ajorsaraluaruniluunniit ullut tulliuttut unamminerit ingerlaqqinneranni suli semifinalimut anngunniarnissaminik periarfissaqartussaavoq. Taamaattumik uani unamminermi målerpassuarnik ajorsarnaveersaarnissaq 10-40 eqqartugaasat ilagivaat aatsaaginnaq unillatsiarnermi. Tassami måli apeqqutaaleriaannaagami aamma. Niklas Sommer, teqeqquaninngaanniit arsamik aallartitsissalluni takanna piareersarpoq. Uani. Sakanneqarami. Sakanneqarami Aputsiaq Andersen. Taamaattumik målitsaanniit 10-40 frisparkertussanngortinneqarpoq. Ninngusarput. Aporsinerit ilaatigut sakkuliginnaajuaramik. Suu. Minutsit 10 ingerlareerput mumereernermi. Tassa frisparkertitsinerit tallimaat IT-79-iminngaanniit piliarineqartoq. Tassa frisparki sumiluunniit pigaluarpat tulliuttoq IT-79-imit piliarineqartoq. 10-40 straffertussanngorneranik straffertarfiup ungasinnermiit pisussanngorumaarpoq. Minutsit 10 kingulliit maannakkut ingerlapput. 10-40 Paasianneersup aamma IT-79-ip Nuumminngaanneersup unammineranni. Nunatsinni timersoqatigiiffiit pisoqasaartaasa ilaat 10-40. Timersoqatigiiffiillu utarfasinnerusut ilaat. Aana René Finker. Nå, René Finker alias René Thomsen. René Lynge Thomsen. Periarfissarujussuarnik pigaluarpoq. Aamma tikissimaneerukkaluarami. Suu, tuaviorpallaaluatsigaittoq. Malinneqaavinngikkaluarpoq. 10-40 straffi angussanerpaa. Arsaq tamaviannguaq siulliuniuffigineqaqattaarmat ukua imatut tassami piaarluni frisparkertitseriaanivittut. Isikkoqanngitsoq arlaqaramik maannamut IT-79 frisparkertitsissutigisai kingusinaajallanneri. Aap. Frisparkinik aamma kinguneqartarami sinaatigut arsaqanivoq. Johannes Storch. Tunniussinerliorlunili. Una. Frisparkiusussanngortinneqarpoq straffertarfik ungasinnermiit. 10-40. Isertitseriartussanngorpoq. Kinaassua. Taarsiipallattariaqarput. Tassaassagunarmat Aputsiaq Andersen strafferluni isertitseriartoq. Kisianni aamma tassa Karl Abelsen iserluarnikuuvoq. Mumereernermi aatsaat iserluni taamaattoq. Takussavarput uani straffertarfik ungasinnermiit isertitseriartoqarnerani qanoq piumaarnersoq, dommerip nassuiaappaagunatitarneq mikisoq siuarnerpaaffigisinnaagaa. Aputsiaq Andersen isertitsivoq. Arsaq angattaallatsilaarlugu. Niui qulaatilaannguarlugit. Ammoornerani. Tassa IT-79 arfinileraaqqavoq pikani allattarfissuarmi tallimaraaqqaannartikkamikkit. Taanna iluarsilaartussaassavaat. Uagut uani allassimasuutitsinni ajunngilaq kisianni maani timersortarfissuarmi, allattarfissuarmi tallimaraaqqaannartutut allassimagami IT-79. Immaqa pinnga frisparkit aat tallimat. Aap, aap, frisparkit ukua taamatut allaqqasut. Asuluunniimmi amerlaqatigipajaarnermut frisparkit isertitallugu. Suu. Ataqatigiissarneqarsimapput. Tassa arfiniliusussagaluarpoq massakkut pikku. Suu. Kisianni tassa maannamiit frisparkertitsinerit tamarmik arsarfimmi sumiikkaluarpataluunniit. Tassa T-41 isertitseqqippoq. Tamanna isertitsisoralugu. Tuutu nuumeriarpat takussavarput aajuna. Aggu Jens Jeremiassen. Tassa eqqartuinerat uani tassa eqiallaataasutut ippoq. Tassa Suu. Ullut tulliuttut T-41 ajorsaraluaruniluunniit uani unamminermi isertitatigut inissisimaneq unammersuarnerit ingerlaqqinnissaannut sunniuteqaannariaavoq. Taamaattumik taanna imminnut qiimmassaqatigiinnerat soorluuna iluaqutaasoq. Taamaappoq aamma ilaqqeriataassappat soorunami immaqa neriulernermi. Suu, imaattoqarmat. Sulilu minutsit arfineq-pingasungajaat ila. Iluatsinngeqqalaaginnartarnikuullugulu muminnissaq sioqqullugu arsarnermi. Suu. Isertitseriarnissaanut periarfissat takkuttut apuutinngilaaginnartarnikuullugit. IT-79 aamma malittuinnarnik isaatitsiinnarluni unikaallattutut tunuaasiit pivoq. Kisianni soorlu T-41 isertitseqqeriataassagaluarpat immaqa IT-kkut allannguisariaqalertussatut naluara inissisimalissanersut. Tamanna soorunami pissanganassaaq. Kisianni assorujussuaq Nimo Thomsen isersimaleraangat Malik Pedersenilu iligiit ingerlaannaq malugisarpaat. Suu. Assut taakkua pingaaruteqarput iligiit qanoq arsaannerani taamatuttaarlumi aamma qulutannguaq Titussen taakkunani isersimaqataalluni. Ukua isersimaqqaartui assut malunniuteqarput iligiinnut. Aammaluuna arsamik attuisoq kingulleq Simon Thorleifsen. IT-79 immaqa qulit angullugit isertitsisimasinnaagaluaq tamanna. Suu. Simon Thorleifsenip pinngitsoortippaa. Aajunalu isertitseriarnissaanut periarfissarujussuaq T-41 aamma pissarsiarigaluarpaa. Team timeoutimik piumasaqartuunikuupput IT-79-ermiut. Una mikrofonerput T-41-miunut kajugerisaateqarami. Aap. Imaallaat taakku tusaalaarpagut. Suu. Arra, una isimminneqarami ataatungaa. Aap. Toqqatserfigipallaarpaa kingusinnaarnermi taanna. Aap. Pissuteqarami. Simon Thorleifseniaasiit siilluataartupilorujussuuvoq periarfissangaatsiannguutileraluartumik. Tassa sunniuteqarluartartuunissaa aamma unamminerni allani ilimanartorujussuussaaq. Målmandigissaarneq isumaqaqutaasinnaasarami kisianni aana Inutsiaq Lassen. IT-79 arfineq-marloraartillugu kusanavissumik isertippaa. Aamma assersuisut arlallit akulloqqullugit arsaq ingerlagami. Målimiittuusumut takujuminaassagami. Suu. Aamma isimmikkamut eqqorluataartupilorujussuugami. Kisianni tassa suli IT-79 frisparkertitseqqissappat arsarfimmi sumiugaluarpalluunniit straffertarfiup ungasinnermiit T-41 straffertussaassaaq. Sassarterluataaqalutik. Aammalumi iluatsillugu. T-41. Una atsooqatigiillutik. Tassa aajuku isersimaqqaarnikkut taakku soorlu isersimaqqittoq massakkut. IT-79-ikkunni Malik Pedersen. Renip tunniuteriakkani sakkortunaarpaa. Siumut arpatassaaniarpasikkaluarpoq. Suu. Aamma arsamik tigummisoqaleraangat T-41 maannamut akunnattoorutigillattaavaa arsamik tigumminngitsut nikeranngittarnerat. Aap. Taamaattumik aamma arsaq tunniunnerliorneqallattaasarpoq. Nimo Thomsen. Arsap siulliuniuffiginerani Jørgen Kreutzmann naallerneqarmat. IT-79 frisparkertussanngorpoq. T-41 frisparkertitsinerisa pingajuat. Uani aallartinniarnerat paamaaruppallaarneqarmat taamaattumik T-41 arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Arsaq annaasussaajunnaarlugu inissinneqareerpat dommerip kisitsinera aallartittussaagami. Arsaq sanaatigut anivoq. Minutsit tallimat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa pointit pingasut IT-79 pissarsiarisinnaarpasippai. Uu, Kaak. Kaak. Nimo Thomsen asseruminaattorujussuarmik. T-41-kkut team timeout. Aap. Taakkua tusaaqqilaaginnarniartut taakku piumasaqartuummata. Aamma, ai, aamma. Lars, ai, Lars. Tassa ajornartuarpat, allami aqqutissartuarpat. Aamma, aamma. Ai, illersulaartigu takuuk. Suli illersunngilarput, isaatilaartigit illersorlugulu måli. Ila, aamma, ai, aamma, aamma. Suu taanna eqqartorigaat aamma nangeqqinneqarpoq. Tassa målit ajorsassutigineqartut taakku målerpassuutinnaveersaarnissaat uani pineqarnerulluni. Taavalu aamma arsaq soorunami apuunniartariaqaramikku taanna aamma eqqartugaannut ilaavoq. Aamma tunniutiinnannginnissaq tassa pingaaruteqarami taamatut uninnarnissaq. Uninnaraanni ila tassa tunniutiinnarneruusattarami. Malik Pedersen. Tassa, ala. Thomsen. Arsap siulliuniuffiginerani kanaamigut eqqorneqarpoq. Kisiannili frisparkiusussaasutut dommerinit nalilerneqarani. Aammami arsap isimmeriarnerani aamma nikeriarami assiisussap tungaanut. Aap. Teqeqquaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Tassa ullumikkut unamminerit suli marluk takusussaavagut. Uu. René Thomsen tassa sukkagamik aamma Nimo. Nimolu. Aap. Renip tunniussaa Nimomut torrallalluataaraluarpaa. Målmandili aamma inissisimalluarpoq. Ajugaasuusuniigani uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqassappat T-41-meersuussappat. Simon Thorleifsen. Assut piukkunnaraluarpoq. Kisianni aamma IT-79-ermiut arsarluartortaqarput. Arsallaqqeqateqaat. Suu, kisianni aamma målitigut agguataarluataaqalutik ila. Suu. Kisianni immukkut assut takutitsilluarput. Kukinaalaarlugu. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit pingasut sekundit 36 amigaat aapput. Tulliullutik tassa nalunaaqutaq arfinermut B-67 aamma SAK unammissapput. Taakku aamma pissanganarpoq ila SAK soorlu takunissaa aamma qanoq. Tassami avannaani tuunngornikuummata. Aap. Qanoq unammillerluartigissanersut siorna pissartaasunut B-67-ikkunnut. T-41 periarfissarsiorpoq. Aamma una Karla Abelsenip asserluarpaa målit toraarluaraluarpaat. Marco Lynge. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit pingasorluinnaat amigaataapput. Unamminerup naammassinissaanut. 7-2. Simon Thorleifsenimut. Aarimmi ala. Måleriarluarsinnera ala. Pilerittakkaluarpoq. Qunusaarilaarinnanngikkuni. Inatsiaq Lassen Kramer, eller Kramer Lassen. Johannes Stock. Periarfissarsiorpoq. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq una. Isertitsiffigineqaqqinnginnissaq illersorniaannartutut T-41 soorlu inissiffigeqqagaa maannakkut. Ajornanngippallu isertitaqataatsimik ilaqqilaarlugu. Aamma periarfissaq Marco Lyng. Ala, målmand apuutinnginnerani tassa iluatsingajappaat. Arsaq siulliuniuffigisarpaat timi atungaatsiarlugu. Minutsit marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa arfinermut B-67 SAK kiisalu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut I-69 aamma N-85 unammissapput. Ullumi unamminermi siullermi Nattoralik aamma Young Guns naligiinnarput 3-3. Uanilu unamminermi tassa IT-79 ajugaasussanngorpasippoq, taanna allanngortikkuminaattorujussuarmik inisseqqavoq. Suu. Marco Lynge. Marco Leibartimut. Marco Rasat. Suu. Angumerinngilaat una. Suu. Sukkasuumik. Lars Ole Olsenili tassa utipallannermigut arsaq angumereqqalaarlugu. Tassa uani sinaaniit aallartitiussanngorlutik arsartut arlallit aniartoramik. Aap. Taavalu arsaq annaasussaajunnaarlugu T-41 qulakkeereerlugu, imaluunniit aallarteriaannanngoreerlugu. Aap. Taamaattumik dommerip kisitsinera aallartippoq. Minutsit ataaseq sekundillu 13-it amigaataapput. IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Uani ingerlaannaq kisitsisoqalinngilaq kisianni. Aap. Unamminermi tulliuttumi arsariaaseq ukioq Supercuppertoqarmat B-67 sukkasoorujussuarmik arsariaaseqarluni arsarnikuugami. Aap. Pissanganarpoq unamminermi tulliuttumi taanna sukkassuseq suli nangiinnarlugu arsassanersoq. Taanna Nalunaaqutaq arfinermut takujumaarparput. Aqagu nalunaaqutaq marlunut Nattoralik aamma Nagdlunguaq unammissapput. Nagdlunguup ukioq manna pissartanngorniunnerit naggataarneqarneranni unamminera siulleq tassa aatsaat aqagu pissaaq. IT-79 I-69-imut aqagu unammissaaq sisamanut. Young Guns aamma B-67 nalunaaqutaq arfinermut. N-85 aamma UB-83 Upernavik neriuppugut Upernavimmiut maanga tassa piffissaq taamaasinerani apuutereersimajumaartut. UB-83 aqagu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut. N-85-imut Narsamiorsimut unammissaaq. Sekundit 42-innanngorput uani unamminermi. Pedersen. Nimo Thomsenimut. Qanoorneqartoq periarfissanngootingajavippoq. Sukkapput tamarmik T-41 sukkapput. Assorsuaq. Ai, aana. Tassalu T-41. Lars Ole pingajussaa isertitsivoq. Olsen. Tassa ilaasa oqaluukkamikku uniinnarnani akiuuttassasoq aamma. Aap. Tassani timeouternermi. Uppereqqullugu. Tassa taamaasilluni T-41 pingajussaa isertitsivoq. Apeqqutaalluni IT-79 taamatut ingerlaannassaguni. Naligiinnut allanut qanoq ajugaatigisarumaarnersoq apeqqutaalluni una minus 5-iminngaanniit minus 4-nngortinnera T-41-mut unammersuarnerat ingerlaqqinnissaanni isumalerujussuuinnariaavoq. Tassa. Suli semifinalimut anguniarnissaminnut T-41-kkut periarfissaqarput. Suu, naligiit. Tassalu unammineq naammassivoq. IT-79 arfineq-marloraarluni ajugaavoq. T-41 pingasoraartoq. IT-79 isertitsisorivai. Qulutannguaq Titussen, Malik Pedersen, Nimo Thomsen, Siko Fleischer, René Lynge Thomsen, taavalu målit arfernat Christian Dante Paulip isertippaa, kiisalu arfineq-aappaat isertinneqarluni Niklas Sommerimit. Taava T-41 isertitai siulleq Aputsiaq Andersenip straffemik ungasinnermiit isertippaa, aappaat Aggu Jens Jeremiassenip pingajuallu Lars Ole Olsenip isertillugu. Arsarluarnerpaamik toqqaasoqassaaq. IT-79-ermiut arsarluartut arlallit aqqi taallattaareerpagut, taakku arlaat toqqarneqaannariaavoq. Arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqareerpat. Tulliisa piareernissaannut unikkallalaarumaarpugut. Suu, aamma iligiinni sunniuteqaqigami. Suu. Minutsini isersimaffigisamini assorujussuaq takutitsilluarami. Nimo Thomsen uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Tulliuttut B-67 aamma SAK aallartileriarpata tanneq aqqarngup missaani maani Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit unikkaallalaariarluta.